Хулана хӑтлӑх кӗртесси ҫинчен калакан федераци программипе юлашки 2 ҫулта нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем, парксем, спорт лапамӗсем илемленнӗ. Кӑҫал ку проектпа мӗнпур муниципалитетра тӑрӑшаҫҫӗ. Нухратне те пӗлтӗрхинчен ытларах уйӑрнӑ. Ҫакӑ 31 ҫурт картишне халӑх канмалли 30 вырӑна йӗркене кӗртме май парать. Вӑрмарти культурӑпа кану паркӗнче пӗлтӗр йывӑҫсене каснӑ, коммуникаци тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал кунта 2000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче утма ҫулсем хатӗрлемелле. Ҫакна валли 5 миллион тенкӗ нухрат уйӑрнӑ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле пулсан паян лав вырӑнтан тапранман та. Таврара мӑян ашкӑрса ӳсет. Яваплисем проекта вӑхӑтлӑ пурнӑҫлама шантараҫҫӗ-ха, анчах кунта хӑйӑр куписӗр пуҫне урӑх нимӗн те ҫук. Заводской урамри 36-мӗш ҫурт картишӗнче вара ӗҫ кал-кал пырать. Ку вырӑна ахальтен суйласа илмен. Ҫакӑнта ҫулла та пысӑк кӳленчӗксем тӑнӑ иккен. Паян асфальта ҫӗнетеҫҫӗ, бордюр хураҫҫӗ. Транспорт лартмалли вырӑн пулмалла. Унта валли 500 пин тенкӗ яхӑн хысна укҫи кайӗ. Юнашар спорт лапамӗ тума палӑртаҫҫӗ. Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакансем вара хӑтлӑх пултӑр тесен вӗсене футбол уйӗ ҫитменнине палӑртаҫҫӗ. Проектпа ӗҫлекен яваплӑ подрядчик ӗҫченӗ Вячеслав Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ кунта техника ҫук иккен. Уйӑн пӗр сийне хырса илнӗ. Кунта ҫывӑх вӑхӑтра Канашра хатӗрленӗ 300 яхӑн тонна ятарлӑ хутӑш сарма пуҫламалла. Веҫех йӗркеллӗ пулсан, яваплисем вӑхӑтлӑ ӗҫе вӗҫлесен ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ку уйра кӗтсе илмелле. Ҫӗрпӳсем хула варринчи Никитин урамӗнчи вырӑна ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Асфальт сармалла, утма ҫулсем йӗркелемелле, машина лартмалли 20 вырӑн хатӗрлемелле, ҫутӑ хунарӗсем пулмалла. Ҫынсен ҫӳремелли парковой зона тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑ пулмалла кунта канмашкӑн 5000 квадратный дорожный покрытие пулать. Скамейкӑсемпе парковой зона. Ҫынсене канмалли вырӑн. Контроль пур енчен те тӗрӗслесех тӑратпӑр ӗнтӗ. Пӑхсах тӑратпӑр. Кашни эрнере тенӗ пек, эрне, тепӗр ик эрне хушшинче килсех ҫӳретпӗр, ҫавӑн пек тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ӗҫе вӑраха ямасӑр пӗр тапхӑрпа кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Федераци тата республика хыснисенчен 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен ҫӗрпӳсем кану вырӑнӗпе киленмелле. Шупашкар районӗ те хӑтлӑх кӗртмелли проектпа тимлет. Тренькасси поселокӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса сквер тӑвасшӑн. Йӗри-тавра тирпейлесшӗн. Унпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ тренькассисем. Ҫамрӑксем валли те вырӑн уйрӑлнӑ, спортсменсем валли тата ытти тӗрлӗ ҫынсем валли те вырӑнсем уйӑрнӑ. Кунта пирӗн тренажерсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫапах ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем валли, пӗчӗк ачасем валли ӗнтӗ вылямалли объектсем те пулаҫ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗнех эпир пирӗн обществӑллӑ зданисем патӗнчи вырнаҫнӑ ҫулсене ремонт ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫутӑсене ремонт ӗҫӗсем туса ирттерсе паянхи куна ҫав ӗҫсене ирттернӗ ӗнтӗ. И хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ҫак вырӑнти эпир ӗнтӗ площаде ҫакӑн пек майлаштарса, хитрелетсе тӑрӑшма тӑвасшӑн ӗнтӗ. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетмелли хатӗрсем кӳрсе килнӗ. Пӗчӗккисем ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑрах тӑвайккинчен ярӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассинче стадион хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Футбол тата волейбол уйӗсем, ҫуран чупмалли тата велосипедпа ярӑнмалли вырӑнсем. Тӗрлӗ енлӗ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ ӑна. Хӑтлӑ пурӑнас тесен Ҫӗнӗ Тутаркассисен ӗҫлемелли татах та пур. Ҫумӑр хыҫҫӑн ҫулсем пысӑк кӳленчӗкпе тулаҫҫӗ. Ҫакна вырӑнти халӑх пуҫарулӑхӗпе ҫӗнетӗҫ. Хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ проектсене пурне те тенӗ пекех кӗркунне пуҫламӑшӗнче вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.